bibliographie. Longeant les murs seigneuriaux, les hôtels dont Paris sonore, les lourds, les sombres chariots défoncent le pavé sonore. Ils encombrent la rue. Ô fuir, ô triste revers des ribottes, voici leurs longs tuyaux de cuir et leurs hommes à grandes bottes. Le vent glacé dans nos cheveux met des caresses dérisoires. On voit briller de rouge feu parmi des tas de choses noires. Les chariots exorbitants, sans attendre qu'à Paris dorme, ainsi que des léviathans, l'offense de leur masse énorme. Qu'emportent-ils? N'écrivons là aucun mot que le goût ne rature. Tiens, c'est bien mal, c'est de la... Non, c'est de la littérature. Ouais, c'est qui n'a guère engraissé la terre où naîtra de fleurs ivres le délicieux avril. C'est ce qu'on nomme à présent un livre. Les lourds chariots pleins de bruit roulent hideux sous la rafale, épouvantant l'ombre et la nuit, et de leurs sombres flancs s'exhalent. Ô Carole faisant le guet, au bord du ruisseau qui murmure, aux bépines roses et muguets, buissons verts aux rougis la mûre. Ô pâquerette du chemin, où foisonnent des gouttelettes, ô lys, chèvrefeuille et jasmin, âme des tendres violettes. C'est vainement que Sumatra, devant nos rimes s'extasie. Hélas, l'avenir nous mettra le nez dans notre poésie. Car tous braves comme Criqui, et vainqueurs du dégoût morose, nous n'avons bravement ce qui n'est pas la rose, pas la rose. Ô déesse en qui tout est pur, chaste nature au sacré voile, à la chevelure d'azur, dont le front est criblé d'étoiles, nous te regardons souterrain, sans pudeur réactionnaire. Nous explorons les souterrains, aveugles du dictionnaire. Et par ces temps d'humidité, où le brouillard nous environne, on raille ta timidité, par l'euphémisme de Cambronne.